ومعاني ساقها المولى لنا بمحبة، وفي الإله تآخي. وتذكروا فالخل يهجر خله إلا التقاة فهم من الأبرار. كم من معاني ساقها المولى لنا بمحبة، وفي الإله تآخي. وتذكروا. بسم الله الرحمن الرحيم. Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ялсамани чу ваханчу хенахь, оцу чохь тата хезира цуьнан, мачийн тата санна, цхьа хӀума меттах йолуш. Маликашка хаьттира цо: «И хьенан гӀовгӀа ю?» Элчанна гина ялсамани а, цу чохь хиндерг а. Оцу ялсамани гӀур верг а гина цунна. Маликаша элира: «Билал ибн Рабахь ву иза». Элча цецвелира, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Билал волчу а вахана, цо хаьттира цуьнга: «Ахь ялсамани чу ваха чӀогӀа сатесна йинарг хӀун Ӏамал ю? И хӀун хӀума ду хьо ялсамани чу вохуьйтун дерг?» Билала ойла хӀоьттира. Наха санна ламаз а до цо, наха санна марха а кхобу цо, наха санна Къуръан а доьшу цо. Делахь а Билалехь кхечаьргахь доцу къаьсттина цхьа хӀума дара. Билал, Дела реза хила цунна, лууш вацара ламаз керахь а доцуш хан яккха. Шен ерриге а хан ламаз карахь долуш яккхара цо. Даиман ламаз карахь дара цуьнан. И ламаз керара ма-даьлла, сиха воьдий ламаз эцара цо. И эцна ца Ӏаш, ламаз эцаран ши ракаӀат суннат дора цо. Суннатах ду адамо муьлххачу хенахь ламаз эцча, ши ракаӀат суннат ламаз дар. Ламаз дан ца магийначу хенашкахь а дан мегаш ду и суннат. Цундела тахана сихо е и кхочушдан. Хьайна тахана де билгалде оцу хӀуманна. ХӀунда аьлча ламаз карахь латточуьнгахь беркат ду. Ламаз карахь долуш лелачун бакъо ю Къуръан хьаэца а, муьлххачу хенахь ламаз дан аьтто бу цуьнан, вуьшта аьлча кийча ву иза. Ша и ламаз эцар муъмин стаг ларвечу тайпанах ду. И хилла ца Ӏаш, АллахӀан дукха беза ламаз карахь латтош цӀена лелаш берш. إن الله يحب التوابين، يحب التوابين ويحب المتطهرين. Вай ийман шина декъе декъча, цӀаналла ах ийман ду. Ийманан дакъа ду цӀаналла. Вай динах ю и цӀаналла. Цундела суна лаьа хьоьгара хьайн дахарехь цхьа де ламаз карахь долуш даккха. Хьайн дахарехь цхьа уза мукъане хьажа. Бакъ ду, адаман наб кхетча, иза-м ша ду. Амма самаволлушехь, ламаз хан яцахь а, хьала а гӀаьттина сиха вахана ламаз оьцур ду цо. Ламаз эцна ваьлча, ши ракаӀат суннат ламаз дийр ду цо. ХӀоразза хьашт кхочуш моссаза до, я шен ламаз керара даьлча, сиха ламаз эца хӀуттур ву иза, ламаз хан яцахь а. ТӀаккха ламаз а эцна, ши ракаӀат суннат ламаз дийр ду цо. Масалан, 2-3 сахьт даьлча, ламаз карара дели цуьнан, юха оцу сахьт ламаз хан яцахь а, вахана ламаз а эцна, суннат ламаз дийр ду цо. Ницкъ кхочур буй хьан и дан? Хьенан дахар дара иштта? Билал дахар дара, АллахӀ реза хила цунна. Хьо и кхочушдан гӀорта лаьа суна, хьуна хаийтархьама, Билалан дахар муха хилла. Элчан муаззин вара иза. ЦӀена а, собаре а волуш, дуьххьара АллахӀаца ийман диллинчарах вара иза. И реза вацара цхьа сахьт далийта шен ламаз карахь доцуш, ша цӀена а воцуш. Сан хьоме ваша, сан лераме йиша, ламаз эцар гӀуллакх кӀеззиг хӀума дац хьуна. Вай ламаз оьцучу хенахь, вай кегий къинош а, вонаш а охьаэга хьуна, тӀаьххьарлера хин тӀадамца. Адамо ши куьг дуьллуш, мел къинош летийна хир ду цо шина куьйгаца, и къинош охьаэга цуьнан. Цо шен юьхь юьллуш, бӀаьргашца а, мерца а, маттаца а летийна долу къинош охьаэга цуьнан ламаз эцарца, бага хи кхарзарца къинош охьаэга, куьйгаш когаш тӀера къинош охьаэга. И хилла ца Ӏаш, къематдийнахь вогӀур ву иза юьхь лепаш. Ийманан охӀла догӀур ду, царах хӀора а куьйгаш тӀехь а, хьажа тӀехь а, юьхь тӀехь а, когаш тӀехь а нур лепаш хир ву, ламаз эцар бахьана долуш. Цул совнах адамо ламаз эцарна доӀа дахь, ялсаман бархӀе неӀ схьайиллина шена луучунна чу вохуьйтур ву иза. Сутара хила тахана, сихо е. Хьо ламаз карахь долуш соьга ладугӀуш валахь, хьайн ламаз карахь латтаде. Амма хьайн ламаз карара далахь, ламаз хан яцахь а, Сиха ламаз а эций, ши ракаӀат суннат ламаз де. Амма хьо соьга ламаз карахь доцуш ладугӀуш валахь, вало, хьайн ламаз эца, хьо дӀавижа гӀерташ валахь а. ХӀай шайх, дӀавижале ламаз эца бах ахь? Бах, суннат ду дӀавижале ламаз эцар. Со ламаз дан дезаш ма вац? Хаьа суна. Делахь ламаз карахь долуш дӀавижнарг АллахӀ ларвеш ву. Сутара хила ламаз карахь латторна тӀехь. Баккъалла а ламаз карахь долуш цӀена лелаш берш АллахӀана дукха безаш хилар кхачаме ду хьуна. АллахӀа вай догӀмаш а, дегнаш а цӀандойла. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ.